дерг долу заманаш ду, соьга хаьттича, цхьа а хӀума дац, уггар коьртаниг могушалла ю. Иза АллахӀ Дала могушалла латтийла, могуш Дала дойла, Дала шайна безачеран, шу дезачеран гӀо ма гойла. Дала диканна самукъадаьлла дерг бӀаьрга хи ма дойла. Везачу АллахӀ Дала дукха Дала латтадойла шу, шу ца хилча йиш яц, шу деца йиш яц. Вай хӀун дийцича, каждый чохь верг, каждый верг шен-шен агӀор дӀа а лаьцна, къахьоьгуш ву, ца хилча йиш йоцуш ву.